Desert. Desert, desert, an arid land. Its sand looks like dirt, for it's not like Eritrea's grassland. It has little or no vegetation, while it has less water, which can be used for irrigation. Plus, it doesn't have much matter. Some desert sands make you sink, since you shouldn't start to think. And take care to get in deep thoughts, for there are no saving boats. This place is so hot, even you can't wear a simple coat. Almost all animals can't live in this place, 'cause it looks like the sun is sitting there, nor the people of any race, not even a polar bear. In deserts, clothes must be white, and they must also be light. ሓረስታይ። ኣዝመራ ሓሊፉ ክረምቲ ምስ ኣኸለ፣ መሬትና ብዝናብ ምስ ጠለለ፣ ንስራሕ ይነቅል እቲ ወትሩ ተውለ፣ ቀፎ ህዝቢ ክመልስ ዝተፈጥረ፣ ንጸገም ክቃለስ ክዳኑ ዘይቀየረ፣ ብሳላ ትግሃቱ ጾሙ ዘይሓደረ፣ ስንቁ ምስ ቆጸረ ጎጉኡ ጎጊዱ፣ ኣንጊሁ ዝወፍር ኣብዑሩ ጸሚዱ፣ ንጸላም ዝበኣስ ብኣሳሒታ ቁሪ፣ ንጸሓይ ዝገጥም ኣብ ጸላዕላዕ ዳህሪ፣ ክጽሂ ክዓጽድ ርድኡኒ ከይበለ፣ ምህርቱ ሓፊሱ ሓፋሽ ዘዐንገለ፣ ሓረስታይ ለዋህ እዩ ንህዝቡ ዝሓሊ፣ ብትግሃቱ ሰሪሑ ምስኡ ዘሳሊ። ስለዚ ንረዳእዮ ንነክየሉ ጻዕሪ፣ ጽባሕ ክኾነና ጸዋሪ።